Itu Nabi Allah Ibrahim AS, bila Allah Ta'ala tanya bagaimana kematian, dan Allah tahu, supaya dia menceritakan pada kita. Kata Ibrahim, macam besi panas letak kat bulu, dia melekat macam mana, kemudian tarik senja, bunyi serak, bunyi dia macam mana, koyak semua bulu tu. Itu umpama kematian. Oleh sebab itu tuan-tuan, hakikat ini kita akan rasa sendiri, masing-masing akan rasa sendirilah. Ya, kalau tuan-tuan sayang antara satu sama lain, maka buat macam ada seorang sahabat Rasulullah buat. Siapa pun mati dulu antara kita, hendaklah mendatangi mimpi kita untuk menceritakan bagaimana kematian. Kita ada geng apa, mak, kalau kau mati dulu mak, nanti kau sudah kau mati, kau datanglah mimpi aku, kau cerita mati tu macam mana, aku nak dengar. Jadi tuan-tuan, benda tu tak salah kita bercakap, sebab kita tahu berlaku pertemuan antara orang hidup dengan orang mati cuma dalam satu keadaan mimpi. Mimpi satu-satunya cara untuk tuan-tuan jumpa orang yang dah mati. Dan ini sabit dengan hadis-hadis yang sahih, dengan athar, dengan kisah-kisah yang kata ulama hanya orang bodoh menafikan kisah ini. Sebab dia dah macam mutawatir, kisah mutawatir. Macam kita sebutlah, ni tempat ni nama apa? Padi Humang. Ada orang kata, tak, ni bukan Padi Humang, ni Padi Gunung. Orang semua dah tahu ni Padi Humang, semua orang tahu. Tiba ada orang kata ni Padi Gunung, kita kata bodoh. Bila mimpi tadi dimimpi oleh ramai orang soleh, dan mereka bertemu dengan orang mati, tak ada satu pun menafikan benda mimpi tadi. Tiba ada kata, tu mimpi-mimpi tak percaya sebab kamu bodoh. Sebab tu dalam Quran menceritakan tentang mimpi, bagaimana Yusuf bermimpi alaihissalam. Yang hebat bagaimana Allah menceritakan kisah Banduang yang bermimpi, raja yang bermimpi, semua ditakbir oleh Nabi Allah Yusuf AS. Kalau mimpi tak ada apa-apa kemuliaan, tak mungkin ada kisah ini dalam Quran. Sebab itu tuan-tuan, orang beriman dia boleh bertemu dengan saudara mimpi. Sebab itu antara dialog kita bercakap kawan kita, sebab kita ingat matilah. Bahkan kita kata, kau kalau nak ngetih jangan lupa aku tau. Itu je cerita kita sembang kawan. Kau kalau dapat projek jangan lupa aku 10%. Tapi kita tak kata kau kalau mati dulu jangan lupa aku. Kenapa? Datang dalam mimpi aku beritahu apakah amalan yang paling baik untuk aku beramal, apa benda yang salah kita selama ni dalam hidup. Ya, kadang-kadang kita hidup ni tak rasa salah. Punca pertama, kita tak belajar. Punca kedua, tak ramai orang tegur kita. Kita rasa apa kita buat ni betul belaka. Bukan setengah rasa saya ni buat ustaz 100% macam Nabi SAW buat. Confident dia, walau kita jauh dari Nabi SAW. Sebab itu kita perlukan teguran. Antara teguran itu datang melalui mimpi. Lepas tu saya kata dialog tuan-tuan dengan kawan-kawan. Kita kena bercakap benda-benda yang agak realistik, daripada bercakap benda-benda dunia yang tak pernah habis. Tuan-tuan cuma berkasih sayang dengan dunia dengan kawan-kawan, tapi bukan berkasih sayang dengan akhirat. Yang kita tahu dialog salafus salih, nanti akhirat kamu tak jumpa aku, kamu cari aku. Itu dialog mereka tuan-tuan, untuk ingat keakraban. Bukan mereka kata lebih jauh pada itu. Ya, kalau nanti amalanku kurang, engkau syafaatkan aku. Sebab antara syafaat dia ada tertib Nabi, malaikat, orang-orang beriman. Ya, mudah-mudahan kamu sebab memberi syafaat. Kata Umar bin Abdul Aziz pada anak dia, Abdul Malik bin Umar bin Abdul Aziz, wahai anakku, aku amat berharap engkau lah punca pemberat timbangan kebaikanku akhirat kelak. Ini Umar bin Abdul Aziz kata ke anak dia, engkau lah pemberat. Kata anaknya, bahkan wahai ayahku, aku mengharapkan engkau lah yang memberatkan kebaikanku akhirat kelak. Tentang mereka saling berharap. Kita berharap mudah-mudahan sahabat kita, isteri kita, kawan-kawan kita akan menjadi penyebab kebaikan kita ditimbang berat oleh Allah Ta'ala. Akan jadi penyebab syafaat, akan jadi penyebab kita dapat buku amalan tangan, penyebab. Maka ini namanya kawan akhirat. Sebab tu kalau tuan-tuan tengok dialog kawan akhirat lain, kawan dunia lain. Kawan dunia cerita duit je. Dialog kawan akhirat, dia cerita kebahagiaan hakiki. Luar biasa. Sebab itu dia boleh bercakap kematian. Sebab dia benar dalam bersahabat dan berkawan. Dia bukan berkawan dengan ikatan dunia. Berkawan dengan ikatan dunia mudah terpisah dan mudah hilang. Berkawan dengan ikatan akhirat, dia tak akan terputus.
Dan ini yang disebut oleh Nabi SAW, warajulani tahaba fillahi ijtama alaihi wa tafarraqa alaihi. Dan dua lelaki berkasih sayang kerana Allah, bertemunya dan berpisahnya kerana Allah. Maksud bertemu dalam dunia dan berpisah daripada dunia, yang kematian. Dia berpisah dunia pun kerana kasih kerana Allah. Ya, aku pergi dulu, tapi aku takkan lupakan kamu. Dia pun bersama, kau jangan lupakan doa aku untuk aku kalau aku pergi dulu. Jadi kau pun jangan lupa doakan untuk aku juga. Kerana kita tahu tuan-tuan, si mati walaupun dia mati, dia masih boleh berdoa kepada orang yang hidup. Dia boleh doa. Dan ini sabit dalam asal yang banyak, mendoakan kebaikan. Tuan-tuan nak penjelasan panjang, dia ada satu kitab khas, itu nama kitab Ar-Ruh, yang pernah saya syarahkan panjang lebar. Isu bagaimana si mati mendoakan pada orang hidup. Sebagai kita orang hidup mendoakan pada orang mati. Dia masing-masing ada doa. Dia bukan memustajabkan doa, dia boleh berdoa kepada Allah, moga Allah bagi petunjuk pada keturunan yang ditinggalkan, zuriat. Sebab itu setengah orang tuan-tuan dia baik lepas mati mak ayah dia. Setengah orang baik lepas mati kawan dia. Masa kawan dia hidup nasihat dia tak dengar, kawan dia mati jadi baik. Mungkin itu doa kawan dia. Dia yang bukan sekali doa di dunia, doa di alam barzakh dia. Kerana mereka hidup di alam barzakh. Dan mereka mendapat khabar apa yang berlaku pada kawan-kawan di dunia. Sebab tidak ada seorang yang mati, melainkan bila datang roh yang baru, dia akan tanya macam mana cerita sahabat-sahabat aku. Kamu kenal tak Fulan bin Fulan? Dia tu kawan aku dulu, macam mana dia sekarang? Masih lagi istiqamah kat masjid? Dia tanya. Dan ini disebut dalam asal yang banyak, antaranya apa yang disebut oleh Imam Jalaluddin Asyuti, satu kitab yang saya mengajar sekarang dalam kuliah subuh, berkait dengan kematian, Bushral Kaid. Itu cerita tentang kematian. Ala kuliah tuan-tuan sekalian, supaya kita sentiasa menjadikan kematian sebagai pengajaran terbesar dalam hidup, dan bacalah kisah-kisah sakit mati supaya datang jiwa kebimbangan, supaya kita bersedia dan supaya kita sentiasa melakukan kebaikan.